Kua tahuri ngā mauhere ki te mahi i ētahi mahi rerekē hei karo i te rāhui tūpeka i roto i ngā whare herehere. He ai ki Te Ara Poutama, ahakoa ngā painga o te rāhui, tērā anō ngā uauatanga. Ko te tikanga, he rongoā aukati tūpeka ēnei. Engari kua whakamaua e ngā mauhere hei mahi hikareti. He mahi tinihanga, he whatiwhati turi te whainga o te hunga, o te hunga whakahara. E ai ki ngā arotakenga i te kaupapa aukati tūpeka i ngā whare herehere, ka waiwaihia e ngā mauhere he tīwhiu ki te wai parawaho e tango ana i ngā tiwha hei mahi hikareti mā rātou. Uaua rawa atu mō rātou kei roto ngā whare herehere, engari e mohio ana mātou he kaupapa tino whakahirahira mō te oranga o tō tātou iwi kei roto o ngā whare herehere. 15 marama kua hipa mai te wā i whakatinanatia ai te ture aukati tupeka ki roto i ngā whare herehere. Ko Te Ara Poutama kei te whakahaere i te kaupapa me te āwhina a Quitline. He maha ō mātou whakahaerenga hei tautoko, hei āwhina i te ora me te waiora o te hunga whakahara. He hua, he painga anō hoki mō ō rātou whānau. Tērā ngā painga o te kaupapa aukati tūpeka mā ngā mauhere me ngā kaimahi, arā, ko te manawa ora me te tauira pai o te kore kai paipa mō ō rātou whānau. Ko te hunga whakahara me ō rātou whānau te pūkotahitanga o tō tātou mahi ia rā, ia rā. Ahakoa ngā uaua e pā ana ki te mahi huna a ngā mauhere e hiakai paipa ana, kei reira tonu ngā hua e puta mai ana, ā-tinana, ā-wairua hoki. Irina Smith, Te Karere.